Mogu da kažem da sam zadovoljan posjetom Sloveniji, imajući u vidu da je tvornica vozila Maribor izrazila interes da gradi jednu novu fabriku autobusa u Kragujevcu, kako bi iskoristila prednosti koje Srbija ima u sporazumima o slobodnoj trgovini sa Ruskom federacijom, Belorusijom, područjem CEFTA, kako bi ti autobusi mogli da se izvoze i na ta tržišta. A imajući u vidu dobru saradnju koja postoji u prethodnom periodu i dobre iskustva slovenačkih proizvođača autodelova upravo u reonu Kragujevca. Tako da očekujemo da u narednom periodu definišemo te uslove i da i mi kao srpska vlada pomognemo tu investiciju koja bi doprinela jednoj i drugoj ekonomiji, s obzirom da bi najveći deo te proizvodnje otišlo bi u izvoz na treća tržišta. Takođe, imamo najava da bi i druga slovenačka preduzeća koja žele da prošire svoje investicije u Srbiji i ja mogu da kažem da smo mi jako zadovoljni dosadašnjim slovenačkim investicijama. One su 1.700.000.000 evra u Srbiji, oko 500 slovenačkih kompanija, što malih, što srednjih, što većih, radi u Srbiji. Sva iskustva su do sada bila pozitivna, a drago mi je da i poneka srpska kompanija je napravila prodor i na slovenačko tržište, kao naša kompanija Comtrade, koja je sa Hermesom napravila zaista dobru saradnju i drago mi je što dobro napreduju, mada naravno kriza pogađa sve. Je li Hermes ostaje slovenački brend ili to srpski brend sad? Ne, Hermes ostaje slovenački brend, tako da ja ne bi stvarno tu politizirao i delio firme na slovenačke, srpske. Naš interes pre svega je zajednički, a to je zajednički nastup na tržištu. Tako da Hermes je ipak izgradio brend ovde i stvarno šteta bi bilo menjati tako dobro ime i tako dobar brend. Kao što znate, Hermes Soft Lab je firma koja se već više od 20 godina bavi razvojem vrlo sofisticiranih softverskih rešenja. Mi smo takođe kao grupacija izuzetno prisutni ne samo u regiji, nego i van regije, znači u istočnoj Evropi, u Evropi, i mi smo, znači, sinergijom naše dve kompanije napravili stvarno svetsku kompaniju koja je danas prisutna u 13 zemalja. Imamo preko 20, znači, svojih članica, znači firmi članica u grupaciji, znači nalazimo se u Americi, u Bostonu, u LA-u, u Irskoj, Nemačkoj, Austriji, Francuskoj, svim bivšim, ono što se kaže, jugoslovenskim republikama, uključujući Bugarsku i Albaniju, i sad krećemo ekspanziju na saudijsko tržište, Saudijskih Arapskih Emirata. Kako se gospodarska kriza odraža v poslovanju vašega podjetja? Pa tudi kot vsa druga podjetja, tudi mi nismo nobena izjema. Nas prizadene na raznih segmentih, raznih državah na različen način. Začelo se je tudi pri nas zgodaj z industrijo avtomobilsko, podobno v Nemčiji, se preselili počasi na druge tipe, zdaj prišla je pač tudi k nam, v regijo, tako da zmanjša se povpraševanje, podaljšajo se plačilni roki, vsi postanejo nervozni, tako težko je karkoli narediti, velike povpraševanja, malo se proda. Mislim, da je to nekako mogoče malo zamika proti nekaterim panogam, ampak nobena izjema nismo. In kaj si obetate od današnjega obiska? Po današnjem obisku je bil za nas pomemben, da se pač pokažemo, da mi smo, se pravi, od pred letom dni član skupine Comtrade, tako da lastnik je rekel srpsko podjetje. Je pomembno tudi, da vidi na tako firmo, da vidi, kako izgleda vznotraj, da vidi, kaj delamo, da lahko pokažemo produkte, ki jih delamo. Tako da bil je tak predstavitveni obisk, da se spoznamo malo, da se pokažemo. Podjetje je po združitvi največji proizvajalec programske opreme na tem področju in želimo si pač izdelati produkte, s katerimi bomo postali pomembnejši dobavitelj rešitev na področju zdravstva, na področju davčnih sistemov. Na ta način povečali prihodke, zagotovili bolj varno življenje za podjetje, za širitvijo na področja, ki so sedaj podinformatizirana. Ali se vam zdi, da je vaše znanje, se pravi slovensko znanje Hermes Soft Laba, cenjeno v svetu? Do zdaj so nam plačanih 500 milijonov evrov, se pravi, da smo nekaj morali prav narediti, drugače nam tega ne bi plačali. Znanja je dovolj. Vprašanje je, če bomo znali v Sloveniji sodelovati, predvsem na nivoju države,
pravilne usmeritve razvojnih sredstev, razvojnih razpisov in v javno-zasebnem partnerstvu prišli do teh pomembnih produktov, ker drugače teh sredstev ne vidim. Ne vidim pravih sredstev za razvoj. Mi lahko izdelamo določene rešitve, ki bodo tehnološko pa in vsebinsko absolutno na svetovni ravni, jih potem tržimo v naši regiji in tudi širše. Svet je velik in problemov je veliko, tudi takih, ki se jih da učinkovito z informacijsko tehnologijo reševati.